ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯠꯂꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯨ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯤꯄꯥꯝꯆꯥꯗꯨ ꯅꯨꯡꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯅꯥ ꯄꯨꯡꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯕꯨꯙ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯏꯟꯕꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯉꯥꯛꯁꯪ ꯉꯥꯡꯁꯤꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯕꯨꯙꯅ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯕꯨ ꯙ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯧꯕ ꯇꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯐꯥꯎ ꯄꯣꯊꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯟꯕ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯋꯥꯂꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯕꯨꯙꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯅꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯗꯅ ꯕꯨꯙꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯤꯔꯦꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤ ꯀꯟꯊꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯕꯨꯙꯗꯅꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅꯇ ꯐꯝꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯦ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯝꯕꯤꯒꯅꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯂꯥꯛꯍꯠꯂꯕ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤ ꯕꯨꯙꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯕꯨꯙꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯍꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯃꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥ ꯀꯥꯎꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯕ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯦꯡ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜ ꯌꯧꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯕꯨꯙꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯃꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯥꯏꯗ ꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯕꯨꯙꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯇꯨꯡꯏꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯄꯨꯝ ꯊꯤꯠꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯕꯨꯙ ꯂꯩꯕꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯍꯥꯗꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯊꯣꯡ ꯍꯨꯛꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯕꯨꯙꯃꯛꯇꯗ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯂꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯅꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯛꯄ ꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯨꯙꯒꯤ ꯇꯨꯡꯏꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯎ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯨꯙ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯈꯣꯟꯊꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯊꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯣꯛꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯣꯛꯈꯥꯏꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯑꯒꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯒꯤ ꯇꯔꯨ ꯇꯔꯨꯕ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯄ ꯕꯨꯙꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯀꯦ ꯃꯨꯊꯠꯀꯦ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯍꯨꯛꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗ ꯈꯣꯟꯊꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯈꯨꯠ ꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯣꯛꯇꯩ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯝ ꯆꯟꯕꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯀꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯕꯒꯨꯝ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯌꯥꯍꯧꯕꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤ ꯕꯨꯙꯒꯤ ꯈꯣꯡꯗ ꯇꯨꯔꯛꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯅꯤꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯕꯨꯙꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯏꯟꯕꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝꯊꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯕꯨꯙꯅ ꯆꯪꯖꯔꯛꯂꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯗ ꯂꯧꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯕ ꯉꯥꯛꯄꯤꯈꯤꯗꯕ ꯈꯛ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯈꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯇꯔꯥꯝ ꯂꯧꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯄꯤꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯈꯟꯅꯅ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯋꯥꯂꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯉꯛꯈꯤꯕꯅ ꯎꯟꯋꯥꯏꯃꯨꯛ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯅꯈꯤ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ
mayamdana ingangakna lerambadu ubada Buddhana sukaina hairaki nangna karigumba amatasu tawkiba leitana kamdongna aina nangbu ngakpigadauribano changaknaraba nipadana kumlaki mafamsida ngarang yam sauna laktuna adungi maida tinsisalamba nipado ai shamakne tinsilambadu aine Buddhana pakum pirei domna tinsisalammi hariba misaktudi mahaktudi mafamsida huzikti leitre karigumba aina mabu thengnaba thoklagadi nangbu ngakpinaba soidana haijagi mitkupsida mafamsida hauja hujik leiriba aigi famdadi adomdi angakpagi masak phangna lamchatluba afaba misak amani warisigi nungi artha warisna aikoida piriba paujal sikarino aikoina kanagumba mabu tasengna ngakpiba haibasi masik kadaibu kawi haibasi warisna aikoida udle adomna kanagumba mabu ngakpiri de hairaga mana soikibadu hanjin ningsinganduna mabu maralaiba misak amagum adumak phawhanduna thamba taragadi nangna mahakpu ngakpiba ngamdri ngakpidri haibani nongmani pam chamana mapuda hanglame pupu aigi punsigi mamal sikyano mapu aduna masuni paduda nunga mapiraga hairi nangna nangi punsigi mamal khanglaba nungsi puduna kaithela chalu kadigma madugi mamal hanglakpa taragadi wahi amata haiganu khutsa ani hekta thangalo mapugi wa matungina nipam chadu nungdu puduna kaithela lakhi nungdu mamangda thamduna kaithel ki kachin amada phamlingai ahal oirabi masam ngaurubi nupi ama changaktuna hanglakhi masigi nungsibu kaya pige nipam chaduna wa amata ngangdana khutsa ani thangalame maduda nupiduna dollar ani haiba fare dudi ai laurage ingangak nani pamchadu mayim tamna chelakhi aduga mapuda hairare pupu kaithela nupi amana nungsi dollar ani da lairage hairei mapuna khumlai handak pupuna nang bamu chat haning libasna museum amatane kanagumana nungdugi mamalbu hangaklaba wa amata ngangbe yade khutsa ani du dum thangat kadabani asumdani pamsa se museum amada mung lakhi minute kullongi matungda masananba miyai chalabani pama changsalaptuna hangi sir masigi nungsibu kya ka pige wa amta ngangdana nipam chaduna khutsa ani tu thangkali amadi nipaduna hairi dollar chani haiba fare ai lawjarage yamungnak nipam chadu muksumayum tamna chalaptuna mapuda tamlare pupu museum dadi nipamna nungsi dollar chani da leirage hairi fare nipam cha pupuna roi boina nangbu chatpa pamni bisna mamal atang manungyon phamamadani nungduna mangna thamduna tumina phamduna dum layo karigumba kanagumna nungdugi mamal hek hangaba wa amata ngangbe yade khutsa ni do dum thangat kadabani nipam sa si mamal tang manungyon phamamada lakhi pungkhai mukki matungda jahi humfutara longi lon oigadaba nipama parprap changsalai aduga hairi is aina punsi chupa thiriba nungsidi sida leiramedana asibu kya da thadoino kya piu haibano handak suni pamsadu wa amata ngangdana khutsa ani tu thangali maduda hallatuna hairi dollar lakh ani haiba farine se ai laurage nipam chadu handak tingakpana khamthengle phanchong khatuna hau thaduna yum tamna chalakhi sor thabet honduna mapuda tamlare pupu mamal dang manungyon phamdo adudari nungsi nipamna dollar lakh ani da leige hare urabra nipamcha nang hujing na sagi punsi mamal khanglabra punsi sidi nang na sanan sabu thamliba mafam jaga aduna lepi dollar ani khak piba nungdu oiba natraga dollar lakh ani piba nungdu oiba masina sana lepsagadabani nangna oiriba nangna tawriba khudingmaktuda mamon sengna penjaba amaga loinana nang nungsijaba makhoi kharasu leigani adubu miyoi kharanadi nangbu lalon pot amagumsu sizinnarakani makhoigi mafamdari nangsi karisu natte maramsina ni pamsa nasagi punsigi mamaldi nasana lepsagadabani